the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Natumanya Flora. Natulinda Eliabu. Naawe Molly Kamukama. Nayebare Sylvia. I, Nawe More Kamukama, swear in the name of, of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution, so help me God. I, Nawe Molly Kamukama, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament, and I will support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established, so help me God. Nayebare Sylvia. Naziwa Margaret. Ndezi Alex. I swear, I, Alex Ndezi, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Alex Ndezi, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ngabirano Charles. I, Ngabirano Charles, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Ngabirano Charles, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ngopek Linus. Ninkusima John Paul. Ninsima Evelyn. Oath of Allegiance. I, Ninsima Evelyn, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Oath of a Member of Parliament. I, Nisima Evelyn, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ninjeimana James Rugi Kaberuka. Niyansaba Alex. Nkuruma Roland. Kunyingi Muwada. Namara Anet Oyes Byamukama. I, Namara Annette O.S. Byamukama, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Namara Annet Oyes Byamukama, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Where's Jew? Samba Patrick Oshabe. Segumire Muhammad Chibedi. Tabazi Harriet. Tale Sereko Madina. Oh my God. Nuria Hafsa Teko. Nyakato Asnas. Kabalega. I, Nyakato Asnas, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Nyakato Asnas, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Namujusise Donozia. We had another. I, Namujusise Dionisia, swear in the name of Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Namuju Sise Dionysia, swear in the name of Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Nyakato Dorothy. I, Nyakato Dorothy, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Nyakato Dorothy, swear in the name of Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Hallelujah. Namtawe Joan. I, Namtawe Joan, swear in the name of Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Namtawe Joan, swear in the name of Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of Republic of Uganda as by law established. So help me God. Omukama mulungi. Naebale Sylvia. I, Sylvia Nayebale, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Sylvia Nayebale, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established, so help me God. Naziwa Margaret. Yes, webale munonga kuba ori aha TV West Jimmy omuzani gw'amaziina kandi nyemereire hanu aha ishengyero rya Parliament ya Uganda. Parliament ya 12 bariyo nibateera ebirahiro. Abany'ishengyero batari bamwe na bamwe baateereirwe akaruru 2015 bariyo nibateera ebirahiro byabo kufuuka abamemba ba Parliament ya 12. Kandi obwahati baheza kuteera akaruru nihakuba harimu okuronda ba sipiika na bwanyima ba commissioners ba Parliament na bwanyima abaraabe barondwe nka ba chairperson b'obukiiko abamwe baza aha bukiiko obutari bumwe na bumwe. Obwahati nyine Princess Persis Namuganza Abanyankore obu bakweta Princess Kyomuhendo kabaase kuba natugambira we bwanyima y'okuteera ekirahiro kyeye nka memba wa Parliament ya 12 nayehurira ata nibiki ebi akwenda kukorera abantu ba Uganda. Ego nangye nashemererwa, eky'okubanza ninsiima Mukama okureeba ngu eriizooba narahira ngu ninza kukiikira abantu ba Bukono constituency kandi na Uganda yoona. Nimbasiima munonga abantu ba Bukono. Abantu ba nya-Uganda boona okuba bakanshabira kureeba ngu nkarabamu na kandi nagaruka omu parliament enu eya 12 erikwija kutandika esaaha yoona. Nti mwebaare Mukama ekitiinisa nikimuheereza. Ori omwe omu bantu abakwenda kwesimba aha bwa sipiika bwa parliament, wasya nkahi n'ehururu yaawe y'okuronda ab'okuza kukuteerera akaruru? Yego, ekifo kya bwa sipiika nkikirimu ahabw'okuba ninyowe omuntu eyabandize kwesimba aha current leadership eriho aba speakers abariho hati ahabw'okuba nkareeba ngu omutindo gwa parliament gukasereba munonga. Abantu babaire bariho kwonka tibakukikiira eihanga, baine ebigyendererwa byabo nk'abantu, nibaiba esente z'omuhi w'omusoro. In fact ekibaire kiriho n'okuruutinga Uganda na through parliament ya Uganda. Nooreeba ngu bo bonka tibakwenda omuntu agambeho ekintu ekikireho. Omuntu yaayenda kumanya esente ezi twine nizinkahi, baabi tibakukyenda. Kwonka aba leadership ba parliament bonka nibo babaire nibamanya sente zinkahi ezi baine, committees eziriho tizikumanya sente zinkahi ezi baine ezikubabaasisa kukora overall site. Hati nyowe nkesimba ahabw'okuba nkareeba okurugira kimwe omu technical wing abantu boona abarimu bakareetwa leadership egi eriho eya parliament Kandi bakabaheereza emirimo ahabw'okuba ogwo akaba naajuma sipiika, hati baamuhunamisa bamureete nawe akore omu paramenti. Emisaara yaabo tekuraba omu gavumenti well programmed government system, nibagyeteekyera bonka. Nooreeba abakozi baabo abu barikweta abakozi nibo barikushashurwa esente enyingi munonga omu billions okuba nibabarabyamu ezo esente kandi bamara nibabaraba enyuma then bazibaihaho zigyenda omu bakuru. Niinyenda kureeba parliament ekugamba gye. Eparliament eije kushemererwa abana Uganda egi bakwija kureeba nabo bashemererwe omu mitima ngu eriyo netuseseza ebintu ebyeihanga ebintu ngenguudo, ebintu ngebyamaizi, ebyamashanyarazi, ebintu ebyobwomeezi, ebyoburamu. Nikyo nkwenda kureeba eparliament ngu omubaka yaaba ari omubaka ekitinisa kye ekya honarebo abe nakirebekaho both in parliament and outside. Tinkwenda eparliament ekwija Okureeba ngu nehunamisa ababaka, omubaka yayenda kugamba enshonga ez'abantu beye abakukikiirira omu paramenti oreebe ngu sipiika yamugira ngu iwe hunama, yamugyeguura yamurekya ngu omuntu atakumanya ebi akugamba. Kandi nareeba paramenti enu eya 12 abantu boona abakukira obwingi n'eminyeeto kandi nyowe nka abaire omwebembezi w'eminyeeto nyashemererwa munonga. Ngu ni parliament nento kandi naija kuba speaker waabo nituba nituba nitwemanya nituba nitugamba gye ninyenda tu debatinge parliament eyitukwenda ngeitwe abantu. Obusagiki obwine? Obusagiki abakukuhagira obwine? Abantu abakukuhagira. Abantu abakumpagira nabaingi munonga ahabw'okuba nabo eki mbaire ningamba nabo bakaba nibakireeba kandi hati bayongyera kukireeba. Nooreeba ngu Parliament eya 11 in fact yaashiisha munonga esente z'omuwi w'omusoro kandi teine eky'amaani eki yaakora. Teine maani eki yaakozire oihireho ngu abo bonka abo abarikugikurura, abarikugyebembera nibo ababaire nibafunamu munonga. So abantu abahagizi baingi munonga kandi nyowe ninshaba ngu twena twaba turi abaana ba nrm, abaana b'eihanga batuteereho puratifoomu eri levodi. Twena tube turi kimwe tube ngu twaheebwa omukisa ogw'okureeba ngu tuporomotinga ideas zaitu nka nyowe ndi omwana wa nrm nkuriire mu nrm tikwenda abantu abebembezi ba nrm omu kibiina kyaitu batworekye ngu itwe abandi turi ebyana kandi abandi n'abaana. Amazima nibagareeba, nyowe nimbashaba bampagire kandi Uganda yoona mugume nimunshabira ahakuba naaba sipiika wa paramenti enu ekugarukaho abantu nibaija kushemererwa. Akanya akakusembayo kugambira abanyankore abakukureeba eshaaha ezi kaba Rubanda, Mbarara, Bukoto. Abanyankore boona abakundeeba, Rubanda, Mbarara, Ntungamo, mwena nimbaramusya kandi mwebare kunkunda nk'omwana wanyu kandi nyowe nimbakunda munonga. Mwebare kutuzaarira omuzeeyi, muzeeyi nitumukunda munonga kandi n'ekindi mugume nimutushabira kandi tinkwija kuhanika ninkozesa ekigambo kyanyu eky'abanyankore eki mukugamba ngu tugumizemu tugyende omu maisho. Mwebare munonga Honourable, ogwo yaaba ari Honourable Princess Namuganza kandi obwahati akwenda kwesimba aha ntebe y'obwa sipiika kandi kankubaase kuri ninkureetera Honourable Ngabirano Charles okuruga Rwampara bwanyima y'okuteera ekirahiro ekyo noyehurira ota? Mwebare munonga abantu ba Rwampara East na Rwampara yoona nshemereirwe munonga ahabw'okugira ngu eizooba eri ryahikiirira ahabw'okuba barigambireho bingi ngu tirikuza kubaho so nitusiima Ruhanga kugira ngu twarahira twaza twatandika emirimo. Eby'okuza kukorera Rwampara nibiiha eby'okugira ngu tibikozire ebireetsire waayayo MP abaire ariyo okwija kuza kugira ngu niiwe okwenda kuba niiwe waabyekora? Ebi nkuza kukora Rwampara East na Rwampara yoona n'okutandikira aha bintu byaitu ebi twabaire twatandikire bikemerera. Twine kukora puroguraamu yaitu y'omwani yaagumizamu n'amaani, enguuto zaitu, amashanyarazi, amaizi, amashomero. Kwonka ekikuru munonga hati ebyo n'ebya gavumenti. So twine kureba ngu abantu boona twimuka. Twareba ngu abantu boona baakora baarwanira ekintu ky'okutunga esente ky'okurwanisa obworo. So buri ka yoona niinyenda ngu ereebe ngu eine eky'okukora. Puroguraamu ya PDM nituza kugyetegyereza nyowe tinkakyengire ebi erikukora. Nituza kureba ngu twagizamu twagiteera tooki twareba ngu yaagasira abantu ahabw'okuba hati waaza omuri Rwampara tookora omuntu ngu akugambire ngu we PDM niyo emugaigayiize. So nituza kukora ebi byona. Tukwatanise n'abantu baitu tubatemu amaani, eminyeeto teine mirimo, teine by'okukora, turebe ngu twakora n'eminyeeto, abashuubuzi byona turebe ngu twakora, twareba ngu abantu twayigaruza aha murembe, twatunga entaasika, twatambura omu maisho. Aba Rwampara Trade Order yo nebatwaza eta? Trade Order Rwampara of course tekakanyirireyo munonga ahabw'okuba titwine tawuni z'amaani nyingi, twine tawuni councils. Twakurakuraine. Kwonka trade order ebanze babanze batereeze eby'aba Kampala na Mbarara amasita mahango then itwe nitwe tube nitureeba ebi bakukora. So trade order tukagyenzireyo kwonka nitwenda ngu abashuubuzi baitu bamanywe babasapotinge. Reero turebe ngu twatambura gye. So trade order Rwampara titukagyenzire y'amaani, babanze bagimare Kampala na Mbarara babone kutuhikaho nibaza kushanga twayetereerize. Kimwe omu bingi omu bany'eishengyero abakuteera ebirahiro byabo nibagira ngu nibenda kwija kuyamba abantu ninga kukorera abantu. Bwanyima y'okumara ekishangya kimwe ninga shi omwaka gumwe baburaho babura kukwata amasimu beeshereka amasimu bagahindura iwe nootaana ota ahari abo? Nyowe esimu yangye ei nyine nkagitunga kinaana na 98 Na hati ekibi enamba emwe tekahindukaga, esimu yangye neeza kuba eriho kandi of course twine abeebembezi bagyenzi bangye twena nitumanyana so nyowe tinkubaasa kubura aha bantu. Kwiha of course emirimo neeba eri mingi, noyekarakaasa okora bingi kwonka eky'okugira ngu nimbura abantu tikikaabaho kandi ebi turikuza kukora nitubimanya tukabigamba n'abantu, twine obukiiko tinkukora nyenka. Abo abakukora ningira n'abakukora bonka naaba ntariho MP woman MP naaba ariho, LC5 chairman naaba ariho, nimba ninkora na ba kansara. So nyowe ekirikunyamba kandi ekinkukozesa ninkora nka system tinkukora nka Ngabirano nyenka nk'omuntu. So naaba ninkora nka system, system tinkagiburaho. Ogwo yaaba ari Hon. Charles Ngabirano kuruga Rwampara East kandi obwahati ayaheza kuteera ekirahiro kyeye. Izooba eri nihaza kurahira ba memba 170 ababaire batsigaireyo. Okuhika ba memba ba parliament 555 abarabase kuba nibaba omu parliament eya parliament 12. Nyine Hon. Molly Kamukama okuruga Kazo owaheza kuteera ebirahiro ebyo. Kimwe aha bintu ebikuteganisa Kazo Hon. N'ensonga y'amaizi. Amaizi tigakumara, ag'ente n'ag'abantu. Oine mubazi ki ahari ensonga egi? Ekyo eky'okubanza ekyo nikikorwa gavumenti. Ogwangye n'ogw'okushaka, ninza kubishaka omu gavumenti. Natandikire eby'amaizi, amashanyarazi nana enguuto batwire na koorasi, enguuto ya koorasi erikuruga Kyegegwa erikukwata Kazo. Ninza kureeba ngu omuri egi taamu enguuto egyo yaazaho. Amaizi nago ndiyo ninkoragana na minisiture ey'eby'amaizi kureeba ngu twatunga amaizi nk'ekicweka ag'ente n'ag'abantu. Kandi Purezidenti hati nooreeba okuheza kurahira nooba otakiri MP wa Kazo wenka, noorahira nka MP wa Kazo kwonka oba waaba omwebembezi w'eihanga ryona. So ninza kukwatsa Purezidenti okureeba ngu ehururu ei atuhaire, atuhaire ebintu bishatu. Obu twabaire turi Kyangwanzi akatugira ngu tushensyere abantu, tushensyere omu bantu. Nikimanyisa ngu tumanye abateezi baitu b'akaruuru kandi nabo batumanye kandi tureebe ebizibu byabo tureebe ngu twabikoraho itwe nk'abeebembezi. So nyowe ehururu y'okurwanisa obworo omuri Kazo nikyo ekintu ekihango munonga eki ndikuza kutaho amaani nka MP waabo kureeba ngu buri ka yaagira eki yaakora ekirikureeta sente. Ekyakabiri ekyatugizire ngu tukore n'ekintu ky'okurwanisa obworo, ekintu ky'okurwanisa obushuma, obushumankuzi. Ekyo nimpabura abakozi ba gavumenti n'okukira na munonga ngu egi etaamu Okwirukanzya abashuma nikuza kuba kuri okw'amaani. Mbwenu murigye aha kwiba esente z'eihanga, murigye aha kwiba esente z'omuhi w'omushoro. Ekintu kya kashatu eki Purezidenti atugambire ngu tukore n'obutabyama. Egi taamu, term no sleep. Nanta kubyama nikimanyisa ngu abakozi ba gavumenti boona abari omu disiturikiti yangye nabo tibashemereire kubyama. So nituza kukora ekyo kugira ngu tukore n'amaani. Turi eihanga riri aha eki barikweta take off. Tutwire nitutambura kwonka hati turiyo nituza kwirukanga. Kandi tokubaasa kwirukanga waaba otakukora n'amaani. So Honourable, esente ezi niziheebwa niziruga omu central government eziza aha CAO niwe director arikumaneginga sente ezi hamwe n'abandi. Sente niziburira aha district aho. Nimugira ngu abarikuziiba tibakumanywa? Abarikuziiba obwire obwingi n'abakozi ba gavumenti. So nyowe nk'omuntu owakozire omu gavumenti nimanya loopholes ahu ziri. So ninza kugyezaho kukwatanisa na purezidenti kureeba ngu ebyo ebirimu ebihengyere twabigaza, esente z'omuhi w'omushoro zaakora ekyo eki zishemereire kukora. Ahabw'okuba titwine kuza omu gavumenti itwe tukatunguuka kandi abantu abarikututamu bakaguma ahansi. Ekyo kigwire. So nituteekwa kurwanisa obworo, nituteekwa kurwanisa obushuma kandi nituteekwa kukora munonga kureeba ngu eihanga ryaruga aha kutambura ryairuka. Oshushe ngu egyo etaamu oil nibwo ekushora. Esente za oil zatushanga tweteekateekire ninga turi omu turo. Nimpaga nimpaga abanyankore nimpiga abanyankore ngu mureebe ngu mwakora n'amaani mazima eza oil zabaiha omu bworo. Mukama abampeere omugisha, abanyakazi omwebare akaruru ku mwampeire tinkiri MP elect ndi MP member of parliament full. Eri izooba naarahira. Mukama abampere omugisha. Webare munonga Honourable Molly Kamukama. TV West Live okuruga aha Parliament ninga shi aha ishengyero rya Uganda. Jimmy Mumuza nigo maziina ndiyo nigyenda omu maisho n'okuhitsya abany'ishengyero batari bamwe na bamwe ababaasa kuba nibateera ebirahiro byabo eizooba eri. Nakugira ngu hariyo abany'ishengyero 170 abarahire eizooba eri, tukahitsya abany'ishengyero bitaano, 55 abakuza kushutama omu Parliament 12 eriyo neeza kuronda sipiika otakamanyirwe beitu omuri abo Twinemu Thomas Tayebwa abaire ari Deputy Speaker nawe abaire ayesimbire, Anita Among nawe ariho, Persis Namuganza nawe yakugira ngu nariyo naija, Masindi Woman MP Akiiki nawe nakugira ngu naija hamwe n'abandi abatakarangiriire nituza kurinda tureebe. Ndiyo ninkureeteraho na ba MPs abandi. Honourable waheza kuteera ekirahiro kyawe, noyehurira ota eky'okubaasa kugambira omuntu wa constituency yaawe eky'okwenda kumukorera? Abakumpuririza amabara ninyowe Naziwa Margaret Rutumba kandi officially twafuna entebe y'obwa Woman MP habwa Kagadi district. Nimbanza kutwara omugisa gunu kusiima abarungi bange ba maama na ba taata ba Kagadi habw'okuntekamu obwesige. Mukankoma mukampa akaruru kandi nimbanihiza ngu kuruga na kiro kya hati nibwe naziwa akaana kanyu kaja kwikarra mu ntebe nka Woman MP Kagadi kandi nimbanihiza kubakolera ntainemu kusoroora kwona. Nimbasaba bamaama na bataata bagenzi bange nti munyeyungeho Itwena tukwatanire hamu, tukwatanize hamu tukolere disiturikiti yaitu ya Kagadi, tukurakurane tutainemu enyahukana yoona. Nyowe nka Woman MP nkimanyire Kagadi twine tubaire twine ebizibu bingi nk'eby'amaizi, amasanyarazi, ebya health, eby'enyegesa. Eby'amarwaro n'ebindi bingi eby'obutale. Ninihira ebyo byona nitwija kukwatagana, ninja kuteekaho amaani kurora nabalobingira narora ngu ebintu ebi twabihikya abanyakagadi, ba maama na ba taata bagenzi bange kandi nk'oku twine Kagadi empyaka, nitwenda Kagadi ebe empyaka ha mbirigo. Turuge muli banu kuba grouped mubakumaliira tube naitwe haba abali mubakubanza mubakubanza mu Uganda. Honourable Abanyishe aba abanyakagadi bakurinzire emyaka etano nkakanya bwanya neba yahwire ebitakakozirwe niruba Mu orutaro. myaka etano etakahweireho mpaka ebintu ebingambire ebi nza kuba nkozireho kimu na kimu. Niinyenda kutandika n'ebya health, eby'amarwaro, eby'amarwaro, eby'obutare. Nitukwatagana n'eby'obulimi ahabw'okuba itwe Kagadi tumanyirwe nk'abalimi. Nza kurora abalimi bange twabateekamu amaani nikwe obutare nabwo bube ha standard yonyini ehikire ebirimi byaitu bifune obutare. Kandi nk'oku omanyire obwomeezi namba wanu, baitu era ensi nk'oku egenda ha mbirigo n'okusoma nakwo kw'amaani. Ego. TV West Live, that is Kagadi woman MP owaheza kuteera ekirahiro kyeye nakugira ngu nayenda kukora aha by'amagara, eby'amashomero hamwe n'ebindi abaase kuba nakorera abantu beye nka memba wa parliament. Reka mbanze nkureke nkugaruze kuriya omu studio zaitu ez'ahu barikuteera ebirahiro obwe ndikukuheereza oruganda Kaaya, oruganda orunyankore rwagaana orwa Kaaya n'ebi omugamba ngu naakuha ente etakubikyenga nikimanyisa Nze ki? wagaana okungamba nti Naakugira ngu naakuha ente nikiba nikimanyisa ki? Nti onjagala nnyo era onjagaliza. Nkuwadde ente ate ogamba Eh. nkwagaliza nange. Ompeerako Ebintu n'omunyeeto. bijja kukwitako ng'okyali mu Ompeerako Luganda. n'omunyeeto. Anti mu Luganda bagamba bw'ompa akawala ako. Ng'ebbanja liwedde. Kati kampe. Banaye mwebale. I, Ofono Opondo Poder, solemnly affirm that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. I, Ofono Pondo Poder, solemnly affirm that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. Oboth Maxons Jacob, Ochan Patrick, Ocheng Geoffrey. I, Ochen Geoffrey, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Ochen Geoffrey, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ochai Maximus, Odori John, Ogama Ali Ismail, Ogwal Joseph Jones, I, Ogwal Joseph Jones, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Ogwal Joseph Jones, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ojara Martin Mapenduzi. I, Ojara Martin Mapenduzi, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Ojara Martin Mapenduzi, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Namere Justin. I, Justin Namere, swear in the name of the Almighty God that I'll be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Justin Namere, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me Almighty Allah. Nkuruma Roland. I, Roland Nkrumah, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution, so help me God. I, Roland Nkrumah, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ojit Peter. I, Peter Ojiet, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Peter Ojit, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ntabazi Harriet. I, Ntabaz Harriet, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Ntabaz Harriet, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ochan Patrick. I, Patrick Ochan, swear in the name of the Almighty God that I'll be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Patrick Ochan, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ogwang Patrick Obura. Oyam South Oye. I, Ogwang Patrick Obura, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Ogwang Patrick Obura, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by the law established. So help me God. Okaasai Sidronius Opolot. Do I repeat? I, Okasa Isdronius Opolot, swear in the name of Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. I, Okasa Isdronius Opolot, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Ojok Andrew Olanya. Okello Geoffrey Charles. Okello Patrick Onguti. Okecho George. I, I, Okecho George, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. I, Okecho George, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Thank you. Okecho John Francis. I, John Francis Okecho, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, defend the Constitution, so help me God. I, John Francis Okecho, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by the law established. So help me God. Okeyo Peter. I, Okeyo Peter, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Okeyo Peter, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Okia Joan Aniku. Okot Boniface Henry. Okot Peter. I, Okot Peter, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution, so help me God. I, Okot Peter, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Okoya John Calvin. Okulo Francis. Okumu Gabriel. I, Okumu Gabriel, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Okumu Gabriel, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Omara Paul. I, Paul O'Mara, I swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Paul O'Mara, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Omoding Emmanuel. I, Emmanuel Omoding Okabe, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear a true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Emmanuel Omoding Okabe, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by the law established. So help me God. Onek Hilary Obaloker. I, Onek Ubaruke Hillary, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. That I, Onek Hillary, I, Onek Obaloke Hillary, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established, so help me God. Onekalit Amere Denis. I, Onekalit Dennis Amere, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Onekalit Dennis Amere, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ongalo Obote Clement Kenneth. Ongiertho Emmanuel. Ongom Patrick. I, Patrick Ongom, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Patrick Ongom, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament, support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ongorok Richard. Ongu James. James Ongu, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, James Ongu, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Onzima Fiona. Opio Samuel Achuti. Opito Vincent. I, Opito Vincent, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Opito Vincent, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Opio Denish Joffrey. Nankabirwa Ann Maria. I, Nankabirwa and Maria, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Nankabirwa Annie Maria, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established, so help me God. Nantongo Fortunate Rose. I, Nantongo Fortunate Rose, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and pay a true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Nantongo Fortunate Rose, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Natumanya Flora. I, Natumanya Flora, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Natumanya Flora, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold to the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Naturinda Eliab. Thank you. Natulinda Eliab, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Natulinda Eliab, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ngopek Linos. I, Ngompek Linos, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Ngompek Linos, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Thank you. Ninkusima John Paul. I, Dr. Ninkusima John Paul, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Dr. Ninkusima John Paul, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Niringiyimana James Rugi Kaberuka. Niringiyimana James Lugi Kaberuka, swear in the name of the Almighty God that I will be, I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Niringiyimana James Luigi Kaberuka, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Niyonsaba Alex. I, Niyonsaba Alex, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Niyonsaba Alex, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Nsamba Patrick Oshabe. Mohamed Kibedi Sendugu. I, Patrick Nsamba Oshabe, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Patrick Nsamba Oshabe, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ntale Nsereko Madina. I, Ntale Nsereko Madina, swear in the name of the Almighty Allah that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me Allah. I, Ntale Nsereko Madina, swear in the name of the Almighty Allah that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me Allah. Thank you. Obiga Rose. I, Obiga Rose, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by the law established. So help me God. I, Obiga Rose, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Ochai Maximus. I, Ochai Maximus, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Ochai Maximus, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ojok Andrew Olanya. I, Ojok Andrew Olanya, swear in the name of Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitutional Republic of Uganda as by law established. So help me God. I, Ojok Andrew Olanya, swear in the name of Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Okello Patrick Onguti. I, Okelo Patrick Ongure, swear in the name of the Almighty God that I'll be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Okelo Patrick Ongure, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Okot Boniface Henry. I, Okot Boniface Henry, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Okot Boniface Henry, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda by the law established. So help me God. Odwori John. I, Odori John, swear in the name of Almighty God that I'll be faithful, bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I'll preserve, protect, defend the Constitution of Uganda, so help me God. I, Odwori John, swear in the name of Almighty God that I'll give faithful service to this parliament and support, uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by the law established. So help me God. Oboth Maxons Jacob. I, Oboth Maxans Jacob, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Oboth Maxans Jacob, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Onzima Fiona. I, Onzima Fiona, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Onzima Fiona, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by the law established. So help me God. Ongalo Obote Clement Kenneth. Ongalo Obote Clement Kenneth, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Ongalo Obote Clement Kenneth, swear in the name TV West Live okuruga aha Parliament ninga shi eishengyero rya Uganda. Turikugyenda omu maisho n'okuhisyaho okurahira kw'abany'eishengyero aba Parliament 12 abariyo nibateera ebirahiro byabo kubaasa kuba nabo abamemba ba Parliament ya Parliament 12. Nyine Honourable okuruga omuri Ibanda South, Honourable Ninkusiima John Paul, reka abanze kuba natugambira nawe yaaheza kuteera ebirahiro byeye. We abany'Ibanda South na Nyibanda yoona abainiire ntanda ki bwanyima y'okurahira omu kisanja ekya Parliament ya 12? Honourable ori ahari TV West Live. Webare munonga Jimmy. Ekisanja ekihweire haine ebintu ebikozirwe omuri Ibanda ey'amashuuma kandi abantu ba Ibanda ey'amashuuma nimbasiima ahabw'okuntamu obwesigye. Amaziina ni Dokita Ninkusiima John Paulo Panado, memba wa Paramenti owa Ibanda ey'amashuuma. Hati ndi omu kisanja kya kabiri kandi haine ebikozirwe omu kisanja eky'okubanza. Ekisanja ky'okubanza tube twine amagomborora nka Bwahwa, twine Igorora agataine secondary school za gavumenti, hati secondary school ziriyo na Kihangara secondary school ekakorwa. Kwonka omu kisanja eki ninza kumekinga shuwa ngu nagaruka nakuratirira gavumenti kureba ngu amashomero gaitu ga purayimare na n'aga secondary agariho for example nka Ryabatenga agari omu Sore state kureba ngu gavumenti yatwongyera sente twagombeka abaana baitu bashomera ahantu harungi. Waaza aha by'amaizi, ekisanja ekihweire tubwine amaizi Kicuzi twabona n'amaizi Bwaho. Kwonka ninza kukuratirira purojekiti ya gavumenti eya Kikyenkye ndeebe ngu yaaho abanyakikyenkye Kihangara Igorora ebizibu by'amaizi bibe byatereera. Waaza aha by'enguuto, hariho oruguuto rurikukonekitinga kuruga Buhweju rukarabira Mabonwa rukaza Ibanda rukakonekitinga na Kitagwenda na Bunyaruguru. Orwo rutwire omu puroguraamu kurukora koraasi. Ninza kurukuratirira. Ninza kukuratirira ahakuba disiturikiti ekakora minati ngu omuhanda gwa Bwahwa na Kicuzi egyo emihanda disiturikiti tekugibaasa eze omu central government. Nayo ninza kubikuratirira ndeebe ngu byagyenda gye. Waaza aha mashanyarazi, ninza kumekinga shuwa ahakuba twine eishomero nka Kihangara Seed School tiriine mashanyarazi. Ninza kumekinga shuwa ngu amashanyarazi nagakuratirira garuga Igorora gaaraba Kajwamushana, Kaaburo, kaaza Rwenshambi. Emyanya nka Siigirira, Nkirimya nabo baabona amashanyarazi. Kimwe aha kirikuteganisa abany'Ibanda ninga shi ekirikuteganisa Uganda, buri purojekiti ya gavumenti yoona erikushohora kukorebwa nihagira akasente akaabura okurugiirira Auditor General Report eyashohoize omwaka oguhweire. Corruption ebaire corruption. Oine nteekateeka ki y'okurwanisa enguzi omuri Ibanda? Ekizibu eki twine N'okugira ngu omu Uganda omu abantu nibatiina ngu kitabarugaho, kwonka kuri noogira ngu tihariho corruption omu Uganda, buri muntu weena omu Uganda akaabaire naabaasa kurya omugaati ataho na blue band akubiiha omu gavumenti. Kwonka ekizibu twine abashuma n'obu haakuba Ibanda honka omu disiturikiti noohurira ngu emirimo baaba nibakuha emirimo haine ei baaguza nainga oshanga sente ezaaba niza kukora emihanda, ezaaba niza kukora amashomero haine oku baazikwatakwatamu. Nyowe abantu ab'eibanda ey'amashuuma nk'oku mukuumanya, nyowe ntuura ningamba amazima. Ninza kugumizamu ningamba amazima, nindemera aha mazima kureeba ngu twarwanisa oburi bw'enguzi, esente za gavumenti zaagumizamu zaakora ebi zishemereire kuba nizikora. Webare munonga Honourable. Ah oine omukyara Honourable, iwe noyehurira ota kugira ngu omushaija wawe niwe yaiza omu parliament eizooba eri? Webare munonga omwami Jimmy. Nyowe nimpurira nshemereirwe, nshemereirwe ahabw'obuhanguzi bw'omushaija wangye kusingura. Kandi ninsiima abany'Ibanda South okututeekamu obwesigye bakagaruka bakamuha ekishangya kyakabiri. Mbwenu nshemereirwe, nshemereirwe munonga nka Asprin eiziina eri mwanyetsire kandi. Nimpiga omushaija owangye nk'oku yaateera ebiragaano agaruke akorere Abanyibanda South, ayongyerere aha bi abaire yaakozire haza beeyongyere n'okumukunda n'okutukunda. Abu waiza nabo reka baramutsye abantu b'owaabo bonka, ize oramutsye abantu b'owaanyu abakukureeba aha TV West, just kyonka kyonka. Abarikutureeba, ndi Muhumuza Julius Mwefuho, Political Assistant wa Memba wa Paramenti ahabw'Ibanda y'Amashuuma. Naabaramutsya na munonga Abanyibanda, mwebare kutukunda munonga. Omukama, kandi amaziina n'eiraka. Amaziina ni Dokita Mujuni Vincent, Abanyarukiri, Panado yarahira, katuze omu kisanja ekyakurataho. Mwebare munonga. Jimmy Muhumuza nigo maziina okuruga aha Parliament ninga shi aha ishengyero rya Uganda ndikugyenda omu maisho n'okuhitsyaho okurahira kw'abany'ishengyero ba Parliament 12. Izooba eri twine ba memba ba Parliament 107 abararahire kubaasa kuba nituhitsya omubaro gw'abany'ishengyero abarasitama omu Parliament 12. Omubaro gwabo niguza kuba guri bitaano 55. Hineho omuny'ishengyero kuruga omuri Ndorwa West owabaasize kuba nahirika Minisita amaziina n'eiraka. Nibanyeta Naturinda Eliab Mporera kandi omuny'ishengyero omusya eriizooba aha Buganda ogwa County West. Webare munonga TV West nashemererwa ga Ruhanga. Minisita ebi yabaire arakorera abanya Ndorwa oraza kubibaasa mushaho? Hatiiya ebyeye bikahwa, hati turi mu bisya. Nyowe ndenda bandebere nk'omwebembezi ondiijo ogiireho, turamusiima nayebare kutwebembera emyaka abiri, kwonka hatiiya naitwe obu tugiireho ka tugyezeho kukora kugira ngu turenzeho ebi abaire arakora. Eky'amaani n'okugira ngu abantu ba Ndogo West tubagarukaniise, tukorere ebi abantu boona barashemerererwamu kandi ekindi ky'amaani kugira ngu tureebe ekyanga kyaitu nakyo kyarugayo kyamanywa kandi eby'oburambuzi tubiteeke aha mutindo gw'amaani munonga munonga. Yes sebo. Ekigambo enguzi omu Rurukiga kiriyo? Enguzi kiriyo kwonka ruyare enguzi kwine kugigwaniisa ahakuba enguzi niyo eratuma entunguuka etagyenda mu maisho. Mbwenu nk'oku Purezidenti agambire ngu tutabyama, ndenda kubagambira nyowe owaabaire ari boosi wangye General Rwonda ku agiraga ngu orabyama waafa. Mbwenu tihariho kubyama, Museveni nawe yakitugambira tihariho kubyama. Nambwenu Ndogosi timbyamaga kandi abantu baramanya owangye nyowe nandi Kabale timbyamaga n'okuraara ndagyenda n'okuraara ndagyenda ndatambura ndaza omu bateezi bangye b'akaruuru. District yaawe niyo eineho nesara na Rwanda, eihanga rya Rwanda. Bizinensi, eby'emitamburo, eby'emishuuburo nibitambura bita aha boda? Twineho ekizibu kya URA. URA niyo erateganisa abashuubuzi baitu ba Katuna Road kwonka nenda kuronda Kamishana ngambe nawe General ahakuba URA egyo mpaho tindamanya barasa barakwata abantu so ndenda kweta orukiiko n'abashuubuzi nyete n'aba URA kugira ngu tuhamonayizinge. Constituency yangye eri aha boda. Egyo boda Katuna kuruga Katuna mpaka ohikire Butanda ni boda. Mbwenu ndenda ngu ekintu ky'obushuubuzi tukiteeke aha mutindo ahakuba manya naanye ndi memba wa paramenti kandi ndi omushuubuzi. Hati shi waaba otashuubuurire orakora ki? Mbwenu naanye nyine kugwana abashuubuzi bagyenzi bangye. Webare munonga. Mukyara Honourable oize just oramutsye ha abantu baawe oku okuza kutebeekanisa Honourable kugira ngu ateeseze eihanga yaaba ari omu parliament rigyende kurungi. Abantu mwena nabakura kandi erizooba nitusiima Ruhanga kandi nitukurisya Honarebo okusweyaringa in kandi byona nitubikwasa Mukama ngu abe niwe yamwebembera omu byona ebi arikukora. Ni biki ebi okuza kuguma nomutebekanisiza buri kasheeshe kureka ngu yaaba naija omu parliament aije ari sharp? Ari gumite nk'enkora ya hati. N'okuteeka ekiriibwa na munete. N'okuteeka ekiriibwa na munete Omuri Kampala hariyo ebiriibwa? Munonga. Byijwire. Webare munonga kuba ori aha TV West. Abo baaba bari aba Ndorwa West abasize kuba nibaheza kuteera ebirahiro byabo kandi ndigimbe muhumuza kubasa ninkwitsya ebiriyo nibigyenda omu maisho n'aha parliament. Nafunaho omukiga okuruga Kinkizi. Ori gumite ninga ori gumite? Mbwenu nyowe ngumire. Nyowe ngumire, ebyagumite tindabikyenga gye, kwonka ndamanya ngu ngumire nk'eibaare ahabw'embabazi za Ruhanga. Eby'engyenda okuruga Kinkiizi n'obuzibu, warugayo ota? Eby'engyenda egyo ni history ahabw'okuba iwe okyabarira mu by'enyima ahabw'okuba Purezidenti ebiro 20 eby'okubanza akateekaho orufuka. Akateeraho orufuka aha muhanda gwaitu kandi hati omuhanda kuruga Rukungiri okuhika Kinkiizi West, Rukwanungu n'akakyeka n'omukyeka so twija gye hati hati bus twine hati twahisa buses munaana tukaba twine ibiri kusha hati emotoka zirikutwara abantu. Okuruza Kabale hati Kabale bakaba bagyenda shaaha mukaaga gw'ekiro obwe ziri ziri kilometres kyenda. Hatiiya emotoka nizigyenda omu mushana hati nizigyenda shaaha zingahe? Entambura Kinkizi West eri teri gye, hati twatsigaza omuhanda kuruga Kanyantorogo okuza Buhoma ahabw'okugira ngu gutware abarambuzi bareete esente ez'okuyamba Uganda ahabw'okuba Kanungu niyo erikubeesaho Uganda omu bya hamwe n'ogundi guruge Kanungu guze aha murwa reero Uganda tugiheereze sente ekore amarwariro ga Uganda yoona, ereete sente omu marwariro I mean omu mashomero, eyambe boona za PDM zibone kweyongyera. Ekyo n'eki ndikukora okugira ngu turanze ahari Uganda tutakayereebireho nk'abantu. Ori omwe aha bantu abarakunda kuhakanisa ebintu bya gavumenti ebya Togikwatako hamwe n'ebindi. Oragira ngu how do you oraza kurobinga ota ebintu ebi? Hati hati mbwenu nakugira nti ebintu bimwe orabikwataga bucuri ahabw'okuba nyowe ndi omuntu orakunda movement munonga ahabw'okuba ninye muntu ori true movement eky'okubanza tokandeba mu corruption scandals ekyakabiri okurwanisa wagamba nk'eky'omwani hati nk'eky'omwani naba ndikugira nti abantu bangye babone omwani ndaba ntari kurwanisa gavumenti ekyakabiri ebyo biwagamba bya togikwatako ekaba etari gavumenti bill ekaba eri private members bill mbwenu nyowe ekyangye n'eky'okureeba abantu batambura bata kandi owakunama nakoma ebye tibamusheka ekyakabiri owakutwara nyekiro omusima bwashesha nyowe ningira ngu okuheereza mind yawe tikiramanyisa kurwanisa gavumenti ahabw'okuba kuri ngu President Museveni tararwanirire mind yeye kuri tutiine obusingye bu turikwinjoyinga emyaka 40 ahabw'okuba akeereka mu bwire bwa Amini barikwita abantu boona baine amagezi kwonka Ruhanga yamurinda nambwenu Ruhanga araza kundinda Ruhanga w'embabazi nanye oraza kushanga nahika aha kindi. Omukyara Honourable, ekisanja kya kasatu orikuteeka niki eky'okuteeka ekirikugaruza Honourable omu parliament? Abandi ka nibagyezaho ekisanja kimwe, bibiri bakakumbagara. Okay, webare munonga. Ezo n'embabazi za Mukama nizo zirikutubaasisa ahakuba itwe omuka nitutwaramu Ruhanga kuba eky'okubanza kandi kutubeera omusingye gugumire kandi kutubaasisa. Kandi nitumuheereza ahari Mukama buri kasheeshe buri kiro, amwebembere kandi amubaasise kandi amurinde. Kandi naitwe tutamuruga aha rubaju, tuguma nitumuhamahama, tumuha amaani, kwonka ebyo byona nibikorwa Mukama ahakuba niwe arikubaasa buri kimwe. Mwebare munonga. Honourable, bwanyima y'okuheeza kurahira, turiyo nituza omu karuuru k'obwa sipiika omu maisho kakye aho just omu wiiki nk'emwe. Iwe enteekateeka yaawe eri eha aha nshonga y'obwa sipiika n'oha ow'okureeba ngu naabaasa kubatwara omu maisho ababaire bariho bagumizemu kihindukemu oyemereire ota? Eky'okubanza eky'obwa sipiika abantu bakyarahira titukamanyire abarenda kwesimba ni baaha wahurira baragira ngu oguruke amaizi wagagira ki wahika aha nkungu wahika aha nkungu obone kuguruka ki amaizi kwonka ekirungi ekirungi Purezidenti Museveni na CEC mem na CEC yeye ahabw'okuba nyowe ndi ow'ekibiina kya movement baraza kubanza ba ba bashaba expression of interest bamara babacencure babaturetere mu caucus bamara kubaturetera mu caucus aho turabashujuma kurungi kwonka nyowe nenda kubagambira ngu ihanga eri abantu baragamba sho ngu ihanga rirenda kuhwaho ijo nkaba ndi kuparticipatinga mu kuronda sipiika w'obuhiire kwonka ebintu bikahinduka mu izooba rimwe. Mbwenu nyowe nenda kushaba buri omwe weena ori memba wa paramenti waarahira akakane ebi by'okujumirirana tibyine magezi mureke tutegyereze process oku eri batureetere tubashujume ahabw'okuba Ruhanga ohuriire ou araashukeho amajuta turaza kumuha akaruru kwonka ndikureeba ngu. Eby'okujumirirana kushanga barajumirirana tibire tibire tihaine n'eki birayamba abantu. Ekirayamba abantu n'okureba ngu twaraba mu process, CEC yaraba yashwijuma amaziina ahabw'okuba tekagashwijumire. Hati aba abarikuyomba bo kuba Naye baruho yagira ngu bakahinguza Deputy Speaker hamwe na Speaker Anita Very Among good. Tayebwa. Yaaba CEC yarabizemu, mbwenu ninye owakuza kuhakanisa CEC. Wahurira? Ekyo nakigamba wagira ngu yaaba CEC yarabizemu, yaaba CEC yarabizemu ninye owakuza kuhakanisa CEC. Ahabw'okuba CEC eki ndamanya yamara kurabyamu amaziina kigumire kugasinga, kigumire. Yaaba etakagabizemu ahabw'okuba ebyo byona byo byona ebi orikugamba byona n'ebi baragamba omu mahurire. Mbwenu agu barikugamba nibataha? Abo n'ebi muragamba omu mahurire. Ahabw'okuba Purezidenti Museveni nka chairman wa party yamara kugya yagizire ngu araza kusitama aturanize enju yeye yaza kuhika atugambire ati biri biti na biti. Nitumugambire itwe tukayenzire nitwe bibe biti twikirizane. Mwahurira? Kwonka nenda kusiima leadership ya paramenti oya 11 Ruhanga ababaasize kumara paramenti kurungi titwagiramu mbuyana Ruhanga yabashumbuusha n'embabazi za Mukama. Tikwo okwe? Mwebare munonga Honourable Jimmy Muhumuza nigo maziina. Reka mbaze kuba ninkuhindura tubaase kuba nituza omuri Ruganda kandi obwe Mister Kaaya yagenda okubeera nga atukwatamu. Jimmy Muhumuza ku TV West. Nja kuba nga nkulekawo katono. Webale okumumbuuliza ne mu lweyo. Olwewa? Olwa West. Anti twabadde lwe Runyakitara. Runyakitara, Rukiga. Ako ko nkamanyi Runyakitara. N'Orukiga. I, Ssekitoleko Robert, swear in the name of Almighty God that I'll be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, defend the Constitution, so help me God. I, Ssekitoleko Robert, swear in the name of Almighty God that I'll give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by the law established. So help me God. Ogwang Peter. I, Peter Ogwang, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, defend the Constitution, so help me God. I, Peter Ogwang, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda, as by the law established, so help me God. I, Ongrok Richard, swear in the name of the Almighty God that I will faithfully and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Richard Ongorok, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Olanya Gilbert. I, Olanya Gilbert, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Olanya Gilbert, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by the law established. So help me God. Okoya John Calvin. I, Okoya John Calvin, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Okoya John Calvin, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Okello Geoffrey Charles. I, Okello Geoffrey Charles, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Okello Geoffrey Charles, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ogama Ali Ismail. I, Ogama Ali Ismail, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, defend the Constitution. So help me Allah. I, Ogama Ali Ismail, swear in the name of the Almighty Allah that I will give faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established, so help me Allah. Thank you very much, uh, Crane Performers. Good morning, our distinguished guests. Good morning, Uganda. Good morning, everybody. We thank you for staying with us up to this moment. I'm sure you can tell now that every member of parliament elect that has been here, who has made it in time, has been sworn in. At this juncture, we have completed our morning session and sworn in 83 members of parliament. Today, Friday, the last day of swearing in, we have taken in 83 members of parliament so far, which brings us to a total of 441 members of parliament sworn into the 12th parliament of the Republic of Uganda. We shall take a break now and return for the afternoon session at exactly 1 p.m. We shall return for the afternoon session at 1 p.m. Allow me to, to thank all the teams that have uh, been able to help make this a success. The entertainment, the band, our different suppliers, the protocol teams, the clerks, and everybody who has supported us to ensure that we have a very successful function. So we'll allow you to take a break now, and we shall return and continue this process at exactly 1 o'clock. Thank you very much.